Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt akini, anda nuɣal-d i tikkelt nniḍen ass-akini n wass lexmis 26 2 2021, akken ad wen-id-nqeddem tikkelt akini isallen ineggura i d-nḥawec sya u sya, i d-newwi ama di tɣamsa, ama di les réseaux sociaux, ama les sites officiels, ama deg wayen i nesla déjà uqbel ad t-id-nesmekti. U diɣenni, akken d-twalam, diɣenni ad teslem ladɣa i Tilelli n Bwira i ɣ-id-issawlen, i d-iwwin awal ɣef wayen i tessidir ussan akini la JSK, am nettat, am Ǧamal n Bni Dwala, le comité des supporters n Bni Dwala, bɣan ad d-awin awal ɣef wayen d-ittilin di la JSK, neɣ berra n la JSK, neɣ rrif n la JSK, ad sen-id-nsel d acu, amek i ttwalin tilufa, ladɣa mbeɛd ayen d-ittilin, les pressions, les polémiques, lehdur deg imḍebbren d wayen nniḍen. I ad nebdut, ma tebɣam, s kra isallen i d-nḥawec di yiwen l'entretien, yiwet n temlilit i yexdem weɣmis Le Buteur akked Kamal Abdeslam, le directeur sportif n la JSK. D netta i d-ifkan aṭas isallen akka, des petits points, ɣef wamek ar wanda tetteddu la JSK, leqdic-ines, ur yekcim ara deg wayen yeɛnan lxilafat i d-ittilin, akken teẓram, gar aselway n la JSK, Crif Mellal, akked uselway i d-yeffɣen diɣenni di l'Assemblée Générale n 21 meɣres i iɛeddan, anda les actionnaires nniḍen snulfan-d un autre conseil d'administration, i conteste que yebɣa ad yawi amkan i yeṭṭef akkagi tura Crif Mellal. Kul yiwen, ad nuɣal ɣer la polémique i yeɛnan ɣef wayakini. Donc, kan ad d-nini, Kamal Abdeslam di temlilit akini d uneɣmas n Le Buteur, yewwi-d kra isallen, yuɣal-d ɣef usleɣmay i d-tewwi la JSK, iwumi qqaren Henri Stambouli, ad yili, ad istenyi, il s'est engagé, mazal ur yestenyi ara normalement, officiellement, ur d-yeffiɣ ara kra officiellement, axaṭer mazal-it atan di Fransa. D acu, il s'est engagé bac ad yeqqim ɛamayen d asleɣmay n la JSK. U yewwi-d Mass Kamal Abdeslam, yenna-d belli Kassad Karim, amɛiwen i yellan n Lavagne, akked Nabil Tizarwin, d nutni ara yeqqimen yid-s ad t-ɛiwnen di leqdic akini. Donc, ɛla ḥsab Kamal Abdeslam, Mass Henri Stambouli ad d-yaweḍ di ussan imezwura n septembre, ad d-yaweḍ ɣer dakini, uqbel ad d-tili la reprise, ladɣa wid imyuraren i d-wwi, imyuraren imaynuten, les nouveaux joueurs i d-recruter la JSK uqbel le 4 septembre. Llan kra qqaren azal n 14 neɣ 15 yimyuraren ijdiden i d-recruter, d acu gar la réserve akked les catégories nniḍen. Yewwi-d diɣenni Mass Kamal Abdeslam ɣef préparateur physique Rodolphe, yenna-d belli yewwi ussan ad ireyyeḥ di tmurt-is, di Fransa, wa ad d-yuɣal, wa ad yeqqim di la JSK. Yenna-d ayen akk i d-yeffɣen fell-as belli ad yettixer, ad iruḥ ar wanda nniḍen, yenna-d ayakini ur d-yettili ara. Ad neqqim kan yiwen un point ɣef Henri Stambouli, kra n les supporters la JSK, ladɣa di les réseaux sociaux, Llan wid i t-ikritikin imi d-qqaren asleɣmay-akini imahat ur iwulem ara la JSK, imi azal n 10 snin ayakini ur yelli ara ɣef uqerruy i ḥedd trebbuyaɛ akkagi yettwassnen, xas yesɛa des capacités, ur nkiren ara ayakini. Neɣ kan imi yeqqim akkagi acḥal n lesnin ur yexdim ara, ur yetbiɛ ara la compétition, ur yeddirij ara tarbaɛt, nnan-d imahat ayakini ad yili d aɛekkiṛ anda imahat mačči di lfayda n la JSK. Mais tura tefra, teddez tebrez, akken qqaren, Sṭembuli ad yebdu di la JSK imi ara d-yaweḍ. Di les recrutements, imi yesteqsa uneɣmas i ixedmen l'entretien-akini akked Kamal Ɛebdeslam. Kamal Ɛebdeslam, ɣef wayen yeɛnan les recrutements, surtout i l'équipe première, yenna-d belli yiwen umyurar n le Mali, c'est un international, ad yili dayen ad yili d la JSK, neɣ heddren fell-as, u diɣenni yenna-d belli aten-ad ttheggin bac ad d-awin yiwen umyurar n l'Éthiopie. Yenna-yak wakini imahat ad yili la JSK, ma le Malien akini mazal ur iban ara teqsiṭ-is. Yewwi-d Kamal Ɛebdeslam diɣenni, yenna-d imahat la JSK ad tebdu les stages-ines di Tigejda neɣ di Mustɣanem, ad texdem deux stages de préparation, yiwen i Tigejda, wayeḍ imahat di Mustɣanem neɣ ḥedd tmura n berra, imahat Tunes, di Tunes kan, axaṭer akken teẓram tamurt-nneɣ, lḥala-s akk tmurt tajaret nniḍen, Lmerruk, yella-d ugzam n lɛalaqat akk d Lmerruk, donc ad yili, ad yeṣɛeb bac ad truḥ la JSK ar dihina, ce sera inconvenable i tmurt-nneɣ ad texdem dihina un stage. Donc, ma aṭas ad truḥ ar Tunes, neɣ ad truḥ ar Fransa, neɣ ɣer wanda nniḍen. Meɛna, yenna-d dɣa Kamal Ɛebdeslam, yenna-yas i uneɣmas akini n Le Buteur, yenna-yas, aql-i dɣa ttedduɣ ad d-waliɣ les installations i yellan di Tigejda bac ad xedmen un stage dinna. Voilà, ad d-nesmekti kan le mercato, normalement ad iban, ad ifak, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ acḥal ayagi tura, le 20 octobre, u la reprise, la compétition ad tebdu le 23 octobre. Yewwi-d awal kan akka s lemɣawlat ɣef Ben Crifa, yenna-d belli iɛedda i la commission de discipline, tura amek lḥala-s, est-ce que ad yeqqim la JSK neɣ ad iruḥ, ɛla ḥsab ayen d-wwin deg yiwen uɣmis ass-akini, nnan-d Ben Crifa ad yili yerza ɣer la commission de règlement des litiges, la CRL, anda yeṭleb ayen yettales i la JSK, lmeɛna-s ad iruḥ. Est-ce que d ṣṣeḥ ayagi neɣ xaṭi? Ad nerju akka kra n wussan, ad d-ibin. De toute façon, azekka ad ken-weṣṣiɣ, ma tebɣam ad teẓrem les nouvelles fraîches, ur tettut ara ɣef 10 alamma d 11, tettili yiwet n nnuba neɣ tedwilt n waddal, qqaren-as Magazine Foot di la chaîne 2, anda ineɣmasen i ixeddmen di la chaîne akini, surtout di l'émission akini, ttawin-d les entretiens, surtout la JSK, surtout dɣa d Kamal Ɛebdeslam, balak ad d-yefk un peu plus d'informations. Ad nerju azekka, imahat ad d-yini kra ɣef wayakini. Ur nettettu ara diɣenni belli la JSK mazal tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, nettat akked Skikda, anda di le site la Ligue ur d-hdiren akk ya fell-as, mazal ur d-yeffiɣ ara ma yella nommé l'arbitre neɣ xaṭi, ur neẓra ma tturaren neɣ xaṭi. Ulac, ur d-yeffiɣ walu. D acu kan, ma terbeḥ timlilit akini n la JSK, ad taẓ ɣer wemkan wis xemsa zdat Lmuludya Wehran, Muludya Wehran ad tṣubb ɣer umkan wis setta. Ma texdem match nul, la même chose, ad teṭṭef amkan wis xemsa, mulac ad teqqim deg umkan wis setta, akka tella tura. Voilà, donc d wakini i d l'essentiel, les informations i d-nḥawec akkagi i d-nufa, dɣa ad nɛeddi, ma tebɣam, ɣer wayen, neɣ uqbel ayakini, yella ad d-nawi balak awal ɣef yiwen uɣbel icudden ɣer wennar umenzu n novembre. Akken teẓram, la pelouse-ines texṣer, diri-tt, elle est en mauvais état. Amer d lebɣi, di tura ara teṭleb la JSK, imḍebbren n la JSK, ad ṭelben bac ad tbeddel la pelouse-akini d lweqt bac ad ṭelben ad tɛiwed la pelouse-akini uqbel ad d-tili tuɣalin. Akken teẓram, akka wen-nniɣ, ass n 23 Ṭuber. Din kan diɣenni les supporters, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di tɣamsa n tmurt n Lezzayer, les supporters ad uɣalen ɣer yinurar, ad ḥeḍren timliliyin, d acu ilaq ad sɛun la carte n vaccin. Ma tvaksinim, tzemrem ad tkecmem ɣer wennar, ma ur tesɛam ara la carte de vaccin, ur tkeččmem ara. Donc, i tura, azzlet, tvaksinim bac ad tḥeḍrem timliliyin ara d-yilin dakini deg unnar umenzu n novembre, neɣ ma tebɣam ad teddum d la JSK ɣer temliliyin nniḍen di temdinin nniḍen n tmurt n Lezzayer. Ad awen-nniɣ, donc, ma yella ur beddlen ara le tartan-nni n stade 1er novembre, est-ce que la JSK ad tkemmel ad turar deg unnar 1er novembre, neɣ ad teṭleb une domiciliation nniḍen, pourquoi pas? Pourquoi pas, ma yella imi dagi ur tettaf ara iman-is, ad xedmen di Lbwira, pourquoi pas domicilien dinna, neɣ ad xeẓren annar nniḍen, axaṭer la pelouse-akini diri-tt. Donc, voilà, ma d stade n Buxalfa, akken teẓram, mazal ar tura tamsalt-is teṭṭes, mazal ur relansin ara les travaux. Donc, ilaq ad neṣber, ad neṣber i lweqt ara ifak tamsalt-akini. Uqbel kan ad nuɣal ɣer la polémique-nni, ad nsel mbeɛd i Tilelli akked Jamal, balak ad nawi ɣef la polémique i d-yellan di iḍelli, mbeɛd awal i d-yenna Crif Mellal, uqbel-is yewwi-d Azwaw, Racid Azwaw, un actionnaire n la JSK, umbeɛd Yarican, Yazid Yarican, yewwi-d diɣenni awal s yiwen. C'est une grande polémique, donc ar tura, imi ara sen-tesleḍ, ur neẓri ara wara yeddirijin la JSK à partir du mois de septembre akini, d acu ara d-yeḍrun, est-ce que dɣa ad tbeddel la direction neɣ ur tettbeddil ara, ɛla ḥsab akken nsel ɣer yexṣimen Crif Mellal, Crif Mellal ad t-kksen. Meɛna netta yenna-yak nekk aql-i dakini ḥiẓu, yyaw ad iyi-tekksem ihi. Donc, voilà le problème d wayakini, teḍra une polémique, Crif Mellal, donc, Azwaw yenna-yas, nekkni nettheggi, nhegga-d kullec bac ad neṭṭef tarbaɛt n la JSK, ad tt-ndiriji, ad nexdem, nesɛa un vrai projet d Yarican, di lweqt ideg Crif Mellal yenna-yas aql-i dakini, iḍelli yewwi-d awal ula d Yazid Yarican, nexdem-awen-id les vidéos, balak ad tent-teslem, ma tebɣam ad terzum di la chaîne-nneɣ, ad twalim l'essentiel. Yazid Yarican yenna-yas nekk aql-i Fransa, yeṭṭef-iyi temsalt yettdawi, yesɛa un rendez-vous médical dinna di sbiṭar di Fransa, ad t-icfu Rebbi s lɛejlan, yenna-yas ad nuɣaleɣ le mois de septembre akini pour relancer le dossier anda ad ṭṭfen netta akked le conseil d'administration i d-yettwaxeyyren ass n 21 meɣres iɛeddan. Lweqt ideg yenna-d Yarican, yenna-d belli aselway n la JSK, Crif Mellal, il est illégal, i lweqt ideg Crif Mellal yenna-yas d nekkini kan i d la légalité, donc ur yezmir ara yiwen ad ayi-yekkes. Voilà. Donc, la polémique, mebla ccek, ad tkemmel deg wussan i d-iteddun, axaṭer ad d-tili une conférence de presse akken kan ara d-yili lmatch akkenni gar la JSK akked Skikda, azekka-nni, le 29 août, 29, 29 ɣuct, ad d-tili une conférence de presse anda diɣenni, mebla ccek, ad d-yeffeɣ wawal, wawal, ur teẓriḍ diɣenni awal amek ara d-yili. Donc, d wakini i d l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tura, ma tebɣam, ad nsel d acu i d-yewwi Tilelli, tessawel-aɣ-id, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem deg uzal, bac akken l'émission ara d-nheggi deg yiḍ, ad d-tekkim deg-s. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Ticki tebɣam ad d-tekkim, tebɣam ad d-tinim kra i les émissions-nneɣ, ad ɣ-id-tessiwlem u ad d-tekkim. Donc, ad nsel i Tilelli d acu i d-tenna ɣef wayen i d-iḍerrun di la JSK, umbeɛd ad nsel i Ǧamal. Ad nsel i Tilelli. Azul, anwi i d-yessawalen? Tilelli waqila d Bwira. Ɛeslama-m a Tilelli. Azul a Dda Muḥ, amek telliḍ? Labas? Ça va, lḥemdullah. Amek, d acu i tettwaliḍ akkit i lḥal akkit? Atan ncallah yewwet-d ugeffur ass-akini, ass-akini. Ça va, ça va. Yewwet-d dinna ugeffur ɣur-wen? A Dda Muḥ, Allah ibarek, d icercuren. Eh ben, lḥemdullah, ad d-teḥyu tmurt. Ad tirid akk iḥsasen-nni, ad irid akk iɣiɣden-nni. Absolument. Cwiṭ n ṛṛeḥma. Ad teḥya, ad teḥya tmurt, ncallah, ad teḥya. Nekkni tamurt-nneɣ teḥya-d, kul mi ara tɛeddi tmes, kul mi ara tɛeddi tmes, ad teḥya u kullec ad yuɣal akka am zik. Ma llan waman ula normal, 3 cchur, 4 cchur, ad d-yuɣal kullec. Ih, akal n tmurt-nneɣ, il est spécial, ulac-it akk i ddunit nniḍen. Ah, wallah, nekkni a Dda Muḥ, akka d-tenniḍ, kullec ad yuɣal d iɣiɣden, yeɣli-d ugeffur, kullec ad yuɣal normal. Voilà, ad teǧǧuǧeg akkit, ad ǧǧuǧgent tɣaltin, voilà. Wallah, akka ad ikkes akk uɣebbar, ad ikkes akk, neɣ akka, iɣiɣden, lɛafya-agi i iɛeddan akka, ncallah ad Ncallah. Ṛṛeḥma-is. Ncallah, ncallah. D acu ara ɣ-id-tiniḍ akkit ɣef wayen itteddun? Tesliḍ akkit lexbarat n JSK, twalaḍ? Twalaɣ kan akka les joueurs, ur ẓriɣ ara akka les joueurs ijdiden ad d-ttasen, wiyaḍ ad ttruḥun, ur fhimeɣ ara. Llan wid iruḥen, aṭas n wid iruḥen, yernu d wid yesɛan lqima, akka am Ḥemrun, akka am Benbuṭ, akka am Ben Cɛira, Suyad diɣen iheddren iruḥ. Voilà, Ayt Ɛebdeslam, voilà. Suyad, Suyad, ɛni iruḥ, ṣafi kemmel. Uyad Ben Crifa heddren, imahat ad iruḥ, netta mazal le contrat-ines, mazal-as aseggas, mais yezmer lḥal ad iruḥ. Yezmer lḥal ad iruḥ. Am wa qqimen akka d-nniɣ xersum 3 snin, 4 snin ad xedmen. Oui, oui, oui. Amer d lebɣi ad qqimen, Ama d lebɣi ad qqimen, ad xedmen l'équipe, tuli-d aseggas-agi, uli-d akk aseggas-agi. Oui. Tura mkul wa d lḥeqq-is, mkul wa amek i yettwali. Bien sûr, les joueurs, kul yiwen aɣbel-is, diɣenni, un joueur yeḥwaǧ ad yerbeḥ. Kul wa d lebɣi-s, kul wa akken i yettwali tamɛict. Parce que un joueur mačči d les couleurs kan. D tamɛict-is, c'est un professionnel, ilaq ad yerbeḥ idrimen, ilaq, yesɛa une carrière n 10 snin maximum, ilaq i 10 snin-nni ara yerbeḥ kan, ma ɛeddant 10 snin, dayen, ulac wa ad t-yawin. Tura, ad ten-ifeq Rebbi akk d aya, ncallah, akken qqaren, wigad-agi d-ikecmen akk ussan-agi lɛali-ten. Ncallah. Ncallah, ad ṭṭfen, Ad ṭṭfen akk imukan-nsen, ncallah, au moins, aseggas, kul aseggas ad nawi un titre berka-ya. Ncallah, ncallah. Ma bɣan ad qqimen, ad xedmen ǧambuǧat, ad qqimen. Oui. Ma bɣan kul aseggas ad nsalay les joueurs, ad nxeddem kan akka, gar acu ad nexdem. Eh, c'est dommage. Y a pas de choix. Ay yellan a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yebɣa ad yeqqim akken, ur yebɣi wara, yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ. Ncallah ad d-yeɛqel les jeunes nniḍen ad ttalin. Ur neẓra leṣlaḥ ansi ara d-yekk. Twalaḍ, iruḥ diɣen uselɣem-a yeddun i Slovan, iruḥ diɣen, atan wwin-d wayeḍ, Sṭembuli. Ur neẓra ara, wallah ma neẓra. Qqaren akk d lɛali-s a Dda Muḥ, nnan-d Sṭembul, kra wagi, ur ẓriɣ ara. Qqaren-d, nnan-d d lɛali-s, d lɛali-s, ma xẓer le CV-ines. Les équipes Fransa waqila. Ça va, nnan-d lɛali-s. Mais diɣen, ncallah ad d-yawi, ncallah ad d-yawi le plus, ncallah ad yissin amek ara ncallah. Ur-agi ad d-yekker akka. Ncallah. Ncallah, la relève-agi akk ad ten-stabilisin akk ad xedmen la saison lɛali, ncallah, ad awin la coupe. Ncallah. Ad awin, ncallah, la coupe d'Afrique qbel. Ncallah, ma nedder. Absolument. Teḥya s yir iman. Ad iwefeq Rebbi akk, ncallah. Ad awin, akken qqaren, ad sxelin itranji, ad kan wis tmanya neɣ. Ncallah. Wis tmanya di l'Afrique. Ncallah. Tanemmirt-im, merci mi d-tsawleḍ, voilà. Aya. Ad tmennaɣ akk afud igerrzen, ncallah ad ssasen iqerray-nsen, ala directeur-agi ad twali d acu ara xedmen, ncallah. Ma tekfa la saison xedmen bilan. Absolument. Qqimen, qqimen. Ma ruḥen, ruḥen, llan joueurs, akken qqaren, tarwa n JSK ur tettmettat ara. Oui, ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Llan yergazen, llan yergazen ara ixedmen, llan yergazen ara d-yessalin. Ncallah, akken qqaren, ad d-yefk Rebbi akk lfuraj. Akken qqaren, afus deg ufus. Ncallah. Tanemmirt-im. Slama, slama, Tilly. Tanemmirt-im. Ɛla xir. Slama. Voilà, teslam-d i Tilly n Bwira i ɣ-d-yessiwlen iḍelli, d ayef i d-nenna yiwet ufur. Tura ad nsel i Ǧamal. Ǧamal yettekki le comité de supporters n la JSK n At Dwala. Ad nsel i Ǧamal d acu i d-yenna. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥ, Ǧamal, Ǧamal. Ǧamal, lɛeslama. Ana, c'est le comité de supporters n Bni Dwala. Eh ben, lɛeslama-k a Ǧamal, amek i tettiliḍ, ça va? Lḥemdullah, keččini ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ara k-d-nini a Dda Muḥ, tura d amezwaru ad nesteṛḥeb ɣef lmut n di tmes-agi. Oui, oui, d lɛali. Cak i teǧǧan imawlan-nsen, ad ten-irḥem Rebbi, ncallah. D ṣṣeḥ, oui, oui. La Kabylie kuli. Ma tura nehder ɣef JSK, nekkni JSK, JSK nḥemmel, JSK nettsupporti nekkni d Iqbayliyen. Bien sûr. Tura nettwali ussan-agi ad tteffɣen daɣen, xeddmen daɣen, ad tteffɣen les actionnaires ad tteffɣen. Naɛam. Tura acu ad d-nini tura? Tura ad ten-id-ihdu Rebbi xir, mačči akk faute ma tella la JSK. Ad s-tefk la JSK lehna, ad texdem. Oui. Mbeɛd, tura argaz-agi tura ixdem 3 snin. Et puis, le titre, c'est la finale de la Coupe d'Afrique. Oui, oui. Le titre de la Coupe d'Algérie, ǧǧan ad ixdem. Oui. Laqay asmi tkerker, asmi tkerker, ulac-iten akk. Nekk i ttwaliɣ lecɣal nekkini, lɛeqliya-inu. Oui. Asmi tkerker, asmi teḥṛec, ur d-usan ara tura, mi tqeɛɛed, ma tettqeɛɛed, bɣan ad d-uɣalen. Nekkini d asupporter n At Dwala, nekkini ur nqebbel ara tagi. Nekkni axir-nneɣ ur nqebbel ara. Eǧǧ-it ad ixdem, umbeɛd 4 ans, 5 ans, 6 ans, dinna wi, anwa i, mais tura mi chaque fois, aseggas-agi i d-tiha le bilan-ines. Ma tmuqel nehder ɣef lfutbol, akkagi nekkni nettsuji lfutbol. Le bilan-ines yelha aseggas-agi. Naɛam. Nekk i ttwaliɣ akken. Oui, ɛla kulli ḥal, d ṛṛay-ik, d acu ara k-iniɣ. Bilan-ines, puis titre, la Coupe d'Afrique, puis sur la JSK, la Coupe d'Afrique, ṣafi cḥal i ken-yedra la Coupe d'Afrique, waḥed 10 snin-agi nɛedda en finale. Nekkini pour moi yexdem la JSK. Bnadem. Oui, d ṣṣeḥ, mais tura, wiki d les actionnaires, kul yiwen yettales i ccarika-akini, la SSPA. Kul yiwen diɣen amek yettwali tilufa. D'une part, bon, Muḥ, semḥ-iyi, tilufa tban-d, kulci iban. Wallah. Zik nhedder, semḥ-iyi, asmi d-ffɣen les supporters n la JSK, asmi xedmen les marches, ɣef wacu? Qrib ad tṣubb la JSK, neɣ mačči akka? Oui, oui. Qrib 4 snin, 5 snin, ad nxeddem akken ad ssufɣen, ad t-irḥem Rebbi, Muḥ Crif Ḥennaci. Neɣ mačči akka? Oui, d ṣṣeḥ. Ffɣen-d les supporters, ad as-qqaren classe dernière, mais ass-agi la JSK attan uksawen. Ur nezmir ad nɣem aṭṭuc s uɣerda, a Dda Muḥ. Oui, ɛla kulli ḥal, wagi. Illa, ana ttwali akk les supporters. Je pense que les supporters n la Kabylie la ttwalin akk ccɣel-agi. Ad d-iruḥ yiwen, acḥal, wi cit uklub, ad d-temtem, ad d-iban. Tura lukan ad ṭṭayeb d les supporters, ad mhin akk, ad msefhamen akk ɣef yiwen wawal. Ad ttkin, qqareɣ nekkni, pour moi, nekkini, d le comité de supporters n At Dwala, qqareɣ d la direction-agi, ad ten-soutenir. Les partis xedmen ayen yelhan i la JSK. Eh ben, tanemmirt-ik a Ǧamal, merci. Ur srin les supporters n la JSK, iqas-d akk l'équipe-agi. Tanemmirt-ik a Ǧamal, merci mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Ṣaḥa. Ɛla xir. Tanemmirt i Ǧamal, i wawal i d-yewwi, kul yiwen d ṛṛay-is, kul yiwen amek yettwali tilufa, kul yiwen d lḥeqq-is, ad d-yini ṛṛay-is, d lɛali kan imi ara d-nettawi awal s ṛṛzana, s le respect, s kul yiwen ad iqader wayeḍ, ad d-yini ṛṛay-is, umbeɛd ṛṛay amerbuḥ ad t-tebɛen yimdanen, ṣṣwab yiwen mačči sin. Voilà. Donc, dɣa ɣef wayakini, ad d-smektiɣ kra, llan wid i ɣ-d-ixeddmen les critiques, qqaren-ak acuɣef ara tfetḥeḍ le canal i yexṣimen, par exemple, la direction akini, la JSK, nekkni aneɣmas, il est ouvert à tout le monde, kra n win yettrespektin d acu les règles, axaṭer mačči yiwen ad d-iruḥ ad d-yawi kan beɛzeq ad d-yini ayen s-iɛeǧben, ilaq ad irespekti, dinna nekkni nesmeḥsis pour tout le monde, nettawi-d isallen ama ɣef la direction actuelle, ama ɣef wikini i ixedmen tarbaɛt akini nniḍen, le conseil d'administration akini i d-innulfan ass n 21 meɣres, on le respecte. Acu kan, dɣa, ɣef wayakini, balak nesla-yas i Racid Azwaw, nesla-yas i Crif Mellal, nesla-yas, donc, Yazid Yarican, iɣab ṣṣut n Ǧaɛfer Ayt Mulud, acḥal ayakini ur s-nesla ara, ur d-yenni awal ɣef wayen itteddun, ladɣa imi d-tella la polémique akini, aṭas i d-iṭalaben bac ad d-yawi awal, ad d-yini kra, amek ar wanda tteddunt tlufa, amek ara frun timsal, ama d la direction akini, ama d la direction iɣur yettekki netta. Ncallah, sya ar azekka neɣ sel azekka, ad d-yeffeɣ kra d amaynut, anda tilufa ad rsent amer d lebɣi. Nekkni, akken t-nettmenni, acḥal n snin neqqar-it-id, axir ad dduklen watmaten, ad qablen tilufa s tegmat, wa ad frun wa gar-asen, wa ad qablen, ad ttekkin akkit di terbaɛt-agi n la JSK, ad bedden ɣur-s di la société-agi. Kul yiwen ad yurar lḥeqq-is deg umkan-is, di le domaine-ines, d acu ilaq ad qqimen, ad hedren, ad msefhamen, d wakini i d le vœu-nneɣ, d waki i nettmenni nekkni di Kabylie News Télévision. Ttmektiɣ kan ussan-nni asmi yella Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, nger-d tiɣri, acḥal iberdan, nenna-yas ce n'est pas possible, amek yiwen am Ḥanaci iɛedda d amyurar ifazen, i d-yufraren acḥal n lesnin di la JSK. Nenna-d diɣenni iɛedda d aselway n la JSK, c'est un dirigeant n la JSK. Yessaweḍ lḥal akken tella l'hostilité gar watmaten, ur yezmir ara ad d-yerzu ɣer unnar umenzu n novembre bac ad iwali la JSK, ifi yella aux avant-postes akken qqaren, azal n 40 sna neɣ kter dakini deg unurar, ama stade Ukil Remḍan, ama di stade deg unnar akini umenzu n novembre. Nenna-d ayakini ur ilaq ara, ilaq ad msefhamen, xas ur msefhamen ara, kul yiwen ad iqader wayeḍ, wa ad iruḥ, wa ad iḥḍer, ad yuqem. Malheureusement, ur d-yeḍra ara wayakini. Acuɣef? Axaṭer yella-d lfiraq d'une mauvaise manière, amer lebɣi ur d-yettili ara akkenni, c'est dommage. Ad d-nini kan Ḥanaci ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad iṛḥem Ṛebbi akkit kra n wid yewwḍen leɛfu Ṛebbi, yuzzlen ɣef la JSK. Ncallah ad d-ters lehna gar watmaten, wa ad frun, wa ad qqimen ar ṭṭabla, ad hedren timsal lɛali, amek ara ẓden tagmat way gar-asen. D wagi kan i s ara fakeɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen akk d les informations spéciales i d-nettawi, kul ma yella kra ad t-id-nawi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.